Kanyang laki din! Lakay, agring kang. Lakang. Kanya pala yung tiulas. Mangliliang kan. Bumangon kan, tamapantan makipalani. Tataya dia kasal da ibili na kin Oscar. Katuan, itatirugi na. Ala, bumangon kan. Alas 4 pa lang. Mapanakan. Nakasapsapa mitin. Ngamdagiti ang kasal. Apa nindang kaya? Umatindarak laang takalugaran tayo di agkasar. Nukas takas kasalan. Nakalalis to ka nga mapan. Nana Merced, umay ka na, aldawan. Umay na kung dagasal. Kano jak pa'y nakaligaws? Nasken amasapa ta, tapno adda pagtugawan ta. Apay, makisala ka aya. Pagtugawan ta ijay kusina. Umay kan, uray saan kan anagdigos. Apay, angutin da ka aya. Mala, mabitla nga raw, tagdiram usa. Ay na, nagsapat ang amin amapan, isuan na sipnget pa'y, awan pa'y pagluganan at tricycle. Jay kumatricycle nila kay ko, ngam nakaturog pa'y mangamin nila kay ko, nana. Masadot abumangon. Ay na, datan sa mga may ti kasapaan. Oo, di may mayat. Na, nagdakkel mo tunday tahambag mau. Ado ti karga na asup-supot da ito eh. Ha? An-anwaam? Kat, pangisuputak ay itiyawid ko. Anya? Agyawid ka? Nakalistan dito dagiti iyawid ko. Iso anasken amasapatana na. Evelyn, adda kami. Wan nga rod manang. Nagsapa kami nga imay. Nagdigusak pa'y laang. Oh, parpartsyenda ka din jay baka. Ay, wan amanang. Madama ijay likod. Sige, tama panak ijay. Agdigos kan, kat ag-make up ka na laeng, ah? Oh, hindi tal alamidem dito pagpal dyan. Umay kubuyaan ati pa nagpartida. Si kapay asali dito eh. Ay nanakay, isinamun ay talo ako kudi baboy ta isuputan. Tila ibagbagam nga. Wan, saan da amadlaw daytan? May salaing ako kung tinabati. Wanan, aramidam kidin, tapno addan iyawid da. Ay asis, hangkalang nga mabain. Aramidam mo igay kasalas amaturog inton rabi. Ado tilamok igay, sapay nagdadakkel da. Apay, anya ter aramidem dita kasabaan, takanayon kamot amapan dita si Kanora. Ay ikuha na, mapanak la umis isbo. Adda ay apagisbuan dita. Kat, anya ngay, ibirok-birok tanagado ti bisita. Kababain ti umunag di tabalay da Evelyn. Kastagayam. Nagado a bisita niya. Wan nga raw. Mangantayo ka nun itong madamdama. Ay, nasaya at magtanay. Mabisina kaun. Ay na, nagmayat ti makipalanit anya, nana. Ay, itaaklaan ngay matindar iti kasar dito'y lugar tayaw. Takabagyak nga may ni Evelyn. Kabagyam aya? Katuan. Nanay, may samagayam nila kay mo kadagiti para luto ijay likaod. Ay, una na. Sabagay, damag ko kat basta adda kasaran ditaw. Kanayon ang maimbitaran nila kay mo nga aglutaw.
Nalpas mo't laangan ti seremonya iti kasar dita simbaan, ante. Ay, wen nga raud. Adulat ta talaga ti tao, uray dita simbaan. Kasano, kat adomot ngamin ti kabagyan nila kay ko nga imay. Uray dito unag ti balayaw, kat ado ti tao. Ne, apay nga nakasaka-saka kayo mutin, ante. Kat naglami isti semento. Yung batik di tarwar di chinilas ka. Tapno saan amarugitan dito yung unag ti balayaw. Ay, sapay kat tiles. Oo, na yan, ante, si ka talaga. Sigay, ibatikan di tao. Tamapanak man tubulong di ta kusina. Amang isagana iti panganan dagiti bisita. Adda ka man nandito'y kusina, Nora. Kat, sa dino kumangay ti sabali ang papanak nana. Mala, tulungan nak nga raw amang isagana dahi tulamisaan a panganan dagiti bisita. Ayun day talagayam. Dagito'y napipintas a pinggan kan malukong ti usaranda. Wow! Nagpintasan dagitoy apanganan? Pangbaknang Ay, nangina dagita. Isungaan na dama, tapno saan ka makabuaw. Nabilang nga ta amin dagitoy nana. Lakit di Anya man yung tinapan mo inlimyang rita kasabaan. Adayang mo't. Itay pa'y amadmadlaw kung kalasubli ka dita kasabaan kahit. Adanapan ko indulin a plato kan tinidur. Anya? Di ka lamabain sa kanula? Kurso na dakgayam di kutsara akas labalitok. Diyay mo't baso akas lasaan amabuong pangbak ng t-style na sika. Mangibabain ka na talaga. Agaw ka! Apay pag-awidin na kat umayak nga rod makipalanit. Awan da ito'y. San laang met ang makipalanit ti umay mo alamiden. Umay kamit agali at kayat mo nga alain. Es! Ayan na ngay ngatan. Diyak mat mabiru ka na. Anya ti berbero kanyo, ante. Itay kayo pa'y apusipos. Ay, jay tinilas ko nga raw. Awan matang. Kunakto, umat ngamin kala kayo nga iunag yulatan. Awanan amangan mo inalatan. Sapay ka barbaro day jay at tinilas ka. Dagi jay man ni, ante. At day jay sirok titugaw. Aywan. Yung baglakit din tanda dita. Angam, awan mo't jay makanigid, ante. Nagadua talaga ti tao bakay. Diyak mabilang ti kaaduda. Kasta talaga nito'y lugar mi lakay. Katni, sa nga gasutlaang mati inimbitaran ta. Ang sangaribon sa amot din timay. Ay, kurang sapay kit din timakan. Ay kit kasapulan agpartimanen ano kasta. Wanin tapno awan timakuna dagiti kakabagyak. Anya timakunam. Kayat mo na mapantalukatan dagiti regalo anayted ka na ta. Nukunam asa nga ribo dagiti imay abisita. Kayat namat nga ron asawan. Asa nga ribo mo't dagiti regalo ta. Deto'y kasabaan ti bagbaga ni Nora a pag-is-isbuan na. Ay padasak man maut. Lingad nga agpaiso dito'y. Bunga ka diti sabaday jay nakasupaw. Ay ikita man. Na. Saan maut?
Kasla kukod. Wan, kukod ti babaw eh. Talo a kukod ti babaw eh. Na, iyawid nga taninura dagitaw eh. Lakay, tulungan nakmatin mga wit ka dagito iyang wit da. Anyang amin ay dagita tanagadumit. Para kada tayo dagito eh. Napunumit dito hambag mo adadakkel. Talaga akas to'y ti makipalanit. Nalanlanit pa dito subsub mo. Di mo pa'y pinunasan mit. Madlaw da pa'y aya, kit amin tayo met. Nalanitan ti subsub na. Isu a pinaayaban kayo, anti. Taado dagiti mapukpukaw agamit. Mapukpukaw? Anya dagita mapukpukaw? Kas kumadagiti nangina a plato, anti. Dagiti nanganan ti bisita. Mapukpukaw ti 20. Ay sus, nagadawn. Tinidor, 15 ti mapukpukaw. Ay sus, di mo kunaan apat ti kutsara kat adda mapukpukaw. 15 laang a kutsara ti mapukpukaw, anti. Ay unay mo't daytan. Kat ti dakas na. Pati tugaw nga upat kat mapukpukaw. Na, asino nga itinangbag kat iti dayta upat at tugaw. Ay, nagrigat at talaga ti agpakasar, anti. Ay na, siyak tupay kat aging gaita. Diyak pa'y nabirukan jay makinkanigid at chinilas kaw. Ha? Awan pa'y? Isumot lagayem apangis day ta chinelas yo, anti. Ay na, nang pido taklatan na ijay balay iti partner na. Uray pangis. No asino nga ta at tinangalala. Distum pala yung dahito yung dakil nga hambag no lumuwal ka manen. At dapay jak na ala. Iso nga agsubliak ijay kasaran. Anya? Yung ijayak likod amapan. Ijay kasabaan. Anya tinalipata mi chay? Basta, no ibagakin ka. Amok adinak tumot laang tulungan. Tanagado asaong. Tugaw ko naman, may sakin nilakay ko, may sa kanya. Dahito dwa, para kadagiti anak ni. Mayatin. Kompletong titugaw iti kusina. Ay, bagkata ka. Ay na, medyo nadagsan mat Ang kabailak abagkatin. Para dahito lang. Gomit, iya kasalan dagiti nakabil mo di talamisaan, bakit? Mabigbig mo? Nagtugawan dagiti ninong kaninang daytaya. Iso nga agulimakan. Ay sus ka, awan na di kal alamiden. Adan tugaw tayo. Sige, iyawat mo man kit di kanyak day tadakkel nga hambag ko. Irwar kon dagiti karga na. Ay sus, plato met.
Adda partner na dayta aman lukong. Aha. Adda pa'y Ha? Tinidol kang kutsala. Kaslaak na pan nag-shopping niya. Ay, bakit? Mabainak iti daytang alamidem. Pagbainam ko ma. Saan kan amapan makikaskasal? Takas tamit ti alamid mo. Ay, agtal na ka man. Eh? Adda manen kasaran di abagatan inton umay alawas. Na? Mapanak manen. Ay, ulay sa anda ka ngan inimbitalan. Uray sa andak nga inimbitaran. Mapanak lata. Niray tuyen. Makin kanigidmit asinilas manin. Ayan na ngay, di makinkan nawan. Pati sinilas inalam. Ay, jaksamot na ala di makinkan nawan na. Kat ano may mga dito sinilas. Noon med di partner na. Pampanunutak nga rod. Panunutin pa'y laeng. Ang kakidin isubli jakin ko ka. Isubli ngay bagbagamot dita. Ammom no asino ti makin ko ka. Amo, ngamjak kayat ngay baga. Ang kay subli. Ay, di naksurwan. Yes, lagi taping-pinggan. Malmalukong kas kada kutsala ngay nalam. Ang kay subli amin. Agtal na ka man dita. Oh. Api ngay isubli ngay. Napan ka lang aludin nakipalanit. Nangyayawil ka pala iti kumkumpul me. Ay na, saan ka man akas talakay? Bareng umimas man mo ti panangan ko. Tanapintas, kanangin na aplato ti panganak. Nagadukit nga di mo alamidinin. Ulay man pa'y mangan kalaing dita plastik apinggan. Naimas mo tula ti panangan mo. Maibos mo ti may sa anapun no abandihado nga inapoy. Anya kalakit din aya. Nay, Nora, mayat mo, ti pa nagre-relax mo, di ta paraangan niya. Ay, wala na. Nagpariir dito'y sirok ti kay Mito. Nagmayat man, day tatugaw a pagtugtugawam? Ah? Wala na. At dapay tugaw ang nakaparabaw kadag iti sakam. Kat, umay kamot anana. At dapay dito'y ti doa tugaw. Pagtugawam di may sa. Pagparabawam kadagiti sakam to may sa. Ayun gayam, apay, papananyaw. Ay, imbaon nakman ti kaanak ni Evelyn. Amapan ko kanubiro kan di mapukpukaw at tugaw da. Ah? Adda mapukpukaw at tugaw? Opat, Nora. Green. Kat jay kunana. Kagat-gatang dangamin dagijay at tugaw. Kat nakitak agrin day tapagtugtugawam. Ah? Aywan, green gayam. Adda kanukat tinakasurat nga initial da nga agasawa jay sirok ti tugaw. Ah? Adda? Nan, kitaak man, kitaak di ta sirok ti tugaw. Ay na, tugaw mi daytoy nana. Wan, amok at tugaw yaw. Ngam kayat ko lang nga siguradwan. Sige, kita ang manlangan. Kitaak dito'y may sa tugaw. Oh, Nora, makitam day tayo. Ken B. Kayat na asawan. Evelyn ken Ben. Ini, aywan. No talaga ako kam. O di Nora ko mati nakasurat. Saan ka day? Ay, wen nga rod nana. Ay kat nalawag aday to iti mapukpukaw at tugaw da Evelyn. Amin dagitoy upat. Katuan, agpapadadamat iti kolor. Mangibati kayo mat ay iti uray maysa. Ay na, at dapay ka kanumapukpukaw a plato da, kas kada malukaw, kutsara kan tinidawr. Mabalain, amapan ko kitaan dita kusina yaw. Amangan laeng nunayawid da dita. Ah,
Ay, saanan? Inakalaan nun, nana. Kunak kag nayaw awanda dita kusinayaw. Ay, anya lakit din agam gamit dagita aya. Wanan, inakalaan nun, nana. Ay, Nuraya, jay samot makin kanigid at chinilas kaw day taadda dito'y ruangan yaw. Ha? Hay, nayaw awan mo't lang, anana. Ay kat ala akon manon nga aldaw abirbiro kag. Pampanunutag, kasano anayaw awan dito'y balayaw. Oh, bakit? Ay lang nga dagiti inyaw awid mo agam gamit. Awan damit din dito'y balay. May inala ni Nana Merced. Oh, makitam dito nga alamid mo. Kababain. Anya lang ang ti maibagada. Nakipalanit ka lang aludin. Nangala ka pa ito kamagamit da. Ay sus. Saan na kun nga ung tantay sublikon? No saan da pa nga umay alain. Di mo isubli da gijay. Anya lakit din aya bakit. Dakis nga min, agala iti saan mo ako kwa. Deta ko matilaglag ipem. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.